Labangso arjan lake Arlongvoti Phonglangso, Borpung Lokhiram Kro arong amekar Lawrence Kro achor keso parpik pen se kachelangji aphan sai jokje aphan mate chek adolong kimsi Chokihola an chevan ahut arjanlo. Borpung kacheleng atovar kave ajok inut Lawrence Kro achor Josila Killingpi arta 27 keso kachevanji aphan tovar kave ajok langroi langjeng pensi keso kachevan nang. Tovar kave gari motor kedam un-e pen ajok sai jokje si la-an langthe langpleng pen Chokihola an chevan nanglo. Chokihola ta un-e si non puthot Diphu Medical College and Hospital along chevan thu nangkoklo. Lapen alanglitum kedukpik ajok tangka maha kave pen keso kachelangji aphan katora dokoklo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Nilip MAC Pobitro Rongpi aphan nangrapvek tha pusi kachiningri pon. Lapen komatne aning keme pen kerapdunji ninghang pulote labangso anumber Google Pay 9101352173 along humri ik tame. Pulo. Angbong, angbong. To hapu pen nangdeng no he.